Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 19 Fevriye. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, pour sis semenn, semen Leniole pou fermen pandan lazournen pour asir sekirite dimoun pandan ki travay pe fer pour kas en gro ros laba. Nicole Isidore i kondannen 8 an prizon pour lofans omisid volonter dan lanmor Cliff Pillay. Dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Lakour in antann ki i annan dokiman ki montre ki trwazyenm akize dan sa zafer, Leslie Benoiton, ti'n ganny permisyon pour annan zarm ek li. Touzour dan nouvel, WHO i donn Minister Lasante finansman pour en valer 3 milyon dolar pour enplimant son bann progranm e servis pour lannen 2024 a 2025. Zofisye gouvernman pe aprann plis lo planifikasyon bann stratezi ki pou pli byen prepar zot e osi pour pans dan en fason sistematik. Bann detay aprezan. Sa Merkredi le 21 Fevriye, en loperasyon sis semenn pe konmanse pour kas en gro ros Leniole. Sa ros ti ekspoze pandan gro lapli le 6 Desanm, e la i poz serten risk e danze pour lakaz ek lenfrastriktir dan zanmirant. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, pe kolabore, pardon, avek Lazans Lenfrastriktir Sesel ek gouvernman lokal pour kas sa ros ki pou stabiliz later otour li. Depi ler lapli toransyel ti tonbe le 6 Desanm, en gro ros Leniole in ekspoze, ki poz en danze pour bann lakaz dan rezyon, spesifikman de lakaz ki en pe pros avek sa ros ki'n fini evakye. I osi anmenn serten risk pour lenfrastriktir semen ek delo. DRMD avek son partner in deside pour konpletman tir sa ros e zot ekspekte stabiliz later otour li pour asir sekirite piblik. Pour kas sa ros, en kontrakter Seselwa pou servi en teknik ki an Angle i apel mechanical breaking, kot zot pou drill dan sa ros e kas li dan bann pti bout. Sa travay pou konmanse sa Merkredi le 21 Fevriye e i ekspekte fini dan anviron sis semenn. Pandan sa sis semenn, semen Leniole pou fermen pandan lazournen. Semen pou ganny fermen apartir 8 er bomaten ziska 4 er edmi apremidi, toulezour, enkli Sanmdi ek Dimans. Nou pou pran tou mezir prekosyon posib pour nou kapab maintain sa schedule 8 er, 4 er edmi. Pandan ki louvraz i ongoing, i annan serten lezot sitiasyon ki kapab arive, kot par egzanp, kekfwa bout ros i desann e i kas sa semen, i pou annan bann serten mezir ki nou pou met an plas, ki sa popilasyon ki lot kote semen ki pou ganny cut off, i annan larout alternativ e laranzman alternativ ki nou'n fini fer, in fini diskite avek zot. I pou annan serten mezir an plas pour asir sekirite bann dimoun, espesyalman letan semen i fermen. Whilst louvraz pe ongoing pandan lazournen, i pou annan en fire tender, SFRSA, ki pou lo standby on the other side, ki si zanmen ou annan okenn evantyalite dife, ki dan sa bann moman letan i pou napa akse sa semen, nou pou annan en fire tender ki pe standby lot kote, e osi nou annan en klinik tanporer ki nou'n set up lot kote, ki si zanmen i annan okenn emergency ki bezwen ganny deplase, attend to, e sa bann dimoun pou napa akse fasil pour zot ariv kot zot klinik, or lanbilans ariv kot zot, i pou deza annan en klinik tanporer ki nou'n set up lot kote, e menm provizyon pour zot ganny airlift si zanmen i annan okenn evantyalite pandan sa loperasyon. Avan ki semen i reouver toulezour, en lekip zofisye sorti kot Lazans Lenfrastriktir, SLTA, DRMD e gouvernman lokal pou fer lenspeksyon pour vwar si i an sekirite pour reouver. DRMD i ekspekte ki sa travay pou al byen e ki i pou stabiliz later otour sa ros. Zot konfidan ki zot pou kapab fini sa proze dan sis semenn si kondisyon letan i permet. Pandan lazournen letan travay pe deroule, en lekip gouvernman lokal pou reste lo sa sit Leniole pour asire ki tou travay pe al byen e pour donn sipor bann zabitan. Ziz David Esparon in kondann Nicole Isidore 8 an prizon pour lofans omisid volonter. Isidore ti pled koupab pour sa sarz Vandredi, e sa i konsern lanmor Cliff Pillay ki ti arive le 7 Desanm 2022. Dan pledwari, ladefans, avoka Alexandra Benoiton, ti demann lakour pour konsider plizyer lenstans ki son kliyan Nicole Isidore in raport Wellness Centre, e osi son listwar ki demontre en relasyon difisil avek son papa ki'n anmenn li dan labi lalkol. In azoute ki son kliyan in pled koupab osito posib pour sa sarz e osi montre remor. Sa i dan ka ki ti orizinalman en ka mert dan lanmor Cliff Pillay ki ti mor lo laplenn North East Point le 7 Desanm 2022. Vandredi le 16 Fevriye, prosekisyon dan sa ka ti anmenn en sarz alternativ, omisid volonter, kot akize dan sa ka, Nicole Isidore, ti pled koupab. Avoka Benoiton in osi sit 13 diferan ka ki annan serten laspe ki parey sa enn kot la, dan sa bann ka santans in plizoumwen ant 4 a 8 an. Prosekisyon ti demann lakour permisyon pour zot osi adres lakour, menm si i pa neseserman labitid. La, prosekisyon li, in sit bann ka kot bann kondannen in ganny bann santans ki bokou pli o, ant 15 an a 20 an. Ladefans in la dir ki sa bann ka ti enplik bokou plis vyolans e bann akize ki'n komet plizyer lofans oparavan. Ziz David Esparon in pran konsiderasyon pwen toulede kote e ariv lo en santans 8 an prizon, kot letan ki Isidore in pase lo rimann pou ganny tire e parey dan nenport ki ka devan Lakour Siprenm, sa kondannen i annan 30 zour pour fer apel si i pa satisfe avek sa santans. Lakour Siprenm in antann ozordi ki annan dokiman ki montre ki trwazyenm akize, Leslie Benoiton, ti'n ganny permisyon pour annan zarm ek li. Sa i dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm. Se Brigadye Michael Rosette, ki prosekisyon in kriye ankor enn fwa pour demann li kestyon, in dir ki apre larestasyon Msye Benoiton, in vwar dokiman ki montre ki i ti ganny donnen en pistol Makarov ek en pistol Glock. Sa Glock ti perdi apre e ti annan en lanket ladan. Swivan plizyer lezot kestyon, i ti dir ki an 1994, Sef Deta Mazor sa letan, Léopold Payet, ti fer sorti en lord pour anmas tou pistol akoz plizyer fizi ti'n perdi. E an 2020, letan Msye Benoiton ti nepli kot gard lakot, i pa ti rann en lasanm ki i ti pe okipe laba, parey i ti'n ganny demande pour kapab donn en lot zofisye, akoz i ti dir ki i annan zarm ek dokiman konfidansyel ladan, zarm ki ti ganny dekouver dan en lafouy dan sa lasanm. Vis Prezidan Ahmed Afif in diriz delegasyon Sesel kot 37yenm sesyon ordiner Lasanble Linyon Afriken dan kapital Letyopi, Addis Abeba. Sa sesyon in mark lansman tenm 2024 Linyon Afriken, Edik en Lafrik diny pour 21yenm syek, bati bann sistenm edikatif rezilyan pour ogmant akse kontinyel avek laprantisaz enklizif toudilon lavi, enn de kalite e pertinan dan Lafrik. Vis Prezidan Afif ti osi reprezant Prezidan Ramkalawan kot i ti prezid rankont Komisyon bann Pti Leta Ensiler Lafrik lo klima. I ti prezant en rapor avek sa komisyon kot in souliny nesesite pour pled an faver en sanzman proaktif ver en lekonomi ble e ver ki dirab e rezilyan e ki garanti en biodiversite e resours pour zenerasyon a lavenir. Pandan sa de zour some, Vis Prezidan Afif in osi fer bann rankont bilateral. In rankontre Vis Prezidan Labank Mondyal pour rezyon Les e Sid Lafrik, Victoria Kwakwa, e Minis Zafer Etranzer Madagaskar, Rasata Rafaravavita Fika. Vis Prezidan Afif ti osi asiste linogirasyon stati Mwalimu Julius Nyerere, Prezidan fondater Latanzani. Sa stati rann omaz sa zonm pour son rol signifikatif dan konstriksyon devlopman Lafrik e lape. Sanmdi, Vis Prezidan Afif e son delegasyon in vizit lanbasad Sesel Addis Abeba, kot in zwenn avek dyaspora Sesel e staff lanbasad dan en resepsyon ki Anbasader Conrad Médéric in organize. Minister Lasante pou ganny pros 3 milyon dolar avek Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, pour li kontinyen enplimant son bann progranm e servis pour lannen 2024 a 2025. Sa i en logmantasyon anviron 1 milyon dolar konpare avek pour lannen 2022 a 2023. Sinyatir pour WHO donn Minister Lasante finansman pour anviron 3 milyon dolar in fer bomaten ant Minis pour Lasante Peggy Vidot e reprezantan WHO, Dokter Rex Mpazendje. Prezan kot seremoni ti lezot dirizan servis lasante, lezot zofisye WHO e reprezantan Sant pour Prevansyon e Kontrol Maladi Lafrik. Dokter Mpazendje in dir ki alokasyon larzan pour Sesel i baze lo plizyer fakter. One key development is the World Health Assembly decision in its last sitting to increase progressively the assessed contribution. This is the money that member states subscribe to WHO. So this has now been increased over a long period of time where it stayed at the same. So the World Health Assembly decided that, and we expect about 20% of this increase to be factored in into this biennium. The second one is really riding on the consistent messaging that the government has been making to the international community, asking the international community to favorably look at Seychelles in terms of both concessional funding as well as development assistance. Because although Seychelles may be a high-income country, it has many vulnerabilities. The third factor is simply that last year, as you saw, we managed to more or less treble what we had planned in terms of implementation three times, simply because of the COVID pandemic that started years back. The global level, that is at WHO headquarters, they were able to mobilize additional resources and give us that money. So we ended up to have three times the money that we had planned in the last biennium. E anba progranm 2024 a 2025, Minister Lasante pou enplimant son bann progranm e servis anba kat pilye. Dokter Sanjeev Pugajendi in dir ki enn sa bann pilye se pour ranforsi lasante iniversel. Annan en bon pe progranm ki'n ganny planifye, ki nou deza travay avek WHO lo plizyer sa bann progranm, e nou pe kontinyen travay lo zot. Enn bann landrwa ki, enn bann area ki nou pou travay lo la, se ki mannyer pour ranforsi kouvertir lasante iniversel. Sa i en azanda Lorganizasyon Mondyal Lasante, e nou osi nou form parti Lorganizasyon Mondyal Lasante, e sa i pou fer sir ki tou dimoun i ganny swen lasante de bonn kalite, kot zot bezwen, kan zot bezwen, e san okenn gran risk finansyel pour zot. E sa, dan en sans, gouvernman Sesel nou deza donn servis lasante de baz pour free, me sa sipor pour 2024, 2025, i pou focus bokou lo ki mannyer nou pou amelyor kalite servis dan sistenm gouvernman espesyalman, e osi ki mannyer nou kapab kordin pli byen avek sekter prive. Lenformasyon lo lezot progranm e servis ti sorti dan prezantasyon ki en manm WHO ti fer. Sa i enkli preparasyon an ka dirzans lasante piblik, bann problenm lasante avek fakter risk ki o, ogmant kapasite leadership dan lasante, parmi lezot. Minis Vidot ti fer resorti ki finansman ki WHO i donn Minister Lasante i en korperasyon pour amelyor plis ankor swen lasante e byennet tou dimoun. Our aim in the Ministry of Health is to always detect any health threat very early on and to address it to the best of existing human capacity and knowledge before it ever escalates. As we move forward, we know that this collaboration, through the hard work of both sides, will bear, you know, a lot of fruits, significant fruits, which will help us maintain our health, improve our health status, and always be on the lookout for health alerts and respond to it in a proper, appropriate manner. Bann ki ti prezan ti osi aprouv stratezi korperasyon ant WHO e Minister Lasante pour 2024 a lannen 2030. Nou kontinyen avek nouvel. Rivière Anglaise pou byento ganny en nouvo vizaz, letan ki travay renovasyon lo ansyen laboutik Krishna Mart i terminen. MNA sa distrik, Andy Labote, i dir ki travay ki pou fer dan sa landrwa i enkli netwayaz dan sa landrwa e sa lanmar ki pas devan bann lakour. Plizyer baraz in mete avek ansyen laboutik Krishna Mart ki ti pour defen Krishna Moorty Pillay. Sa bann baraz i akoz i annan travay renovasyon ki pe fer lo sa laboutik ki'n fermen depi 2020 apre lanmor Msye Pillay. MNA Rivière Anglaise i dir ki se enn garson Msye Pillay ki'n pran responsabilite pour fer travay lo sa laboutik ki ekspekte anmenn en nouvo vizaz dan sa landrwa. I pran en building kot i pou accommodate kominote, kot i pou annan plizyer keksoz, i pou annan laboutik, i pou annan restoran, i pou annan plizyer keksoz ki pou dan lentere distrik. So, anmenmtan, dan sa lespri pour nou, nou remersi Msye Pillay, akoz ler ki in dir nou i annan sa devlopman, nou dir, be look, isi osi nou ti pe rankontre bokou lezot difikilte avek bann aktivite antisosyal ki pe deroule. E in pare volonterman pour li fer sa pour nou, kot ou kapab war sa area laba deryer an antye. I pou ganny netwaye an antye ziska kot Swim Blue, kot tou sa bann boursay pou ganny retire. I annan en lanmar la, kot delo pa pe sirkile pour plizyer lannen, e i pou pare pour fer sa desilting pour nou, ankor enn fwa, free of charge, e i pou aranz sa miray an antye ki dan lot kote, i pou en landrwa ki pou pli conducive pour zabitan li menm li e dimoun ki akse sa landrwa an zeneral. An se ki konsern sa lanmar ki pas devan plizyer lakour, serten zabitan zot dir ki sa proze pou enn ki kapab redwir loder ki annan letan lanmar i bouse. Mwan si fer proze pour sa lanmar pa, mon kontan akoz depi ler mon reste la, depi 73, lanmar ti prop, ti annan bred lanmar ti pouse partou, dimoun ti vin aste, vin rode pour al vann bazar, ti annan pwason. Me depi zot pe fer bann konstriksyon, mon krwar in bous sa lanmar, sa lanmar nepli sirkile. Prezan delo i reste la, lot zour ti annan gran mare, in monte tou son salte, in reste la kot mon pon. Letan gran mare i monte, delo i al partou, i fer letour lakaz, ariv pros kot vwazen lot kote partou. La mon ti annan mon bann ti plant partou, in mor tou. An se ki konsern bann aktivite antisosyal ki pase la. Tro bokou, ankor la tro, konmela depi laboutik in fermen, ou pa war tro bokou bann dimoun vin bwar la. Zot al en pti pe pli alekar, me avan sa ti lanmenm la. Dan mon lari partou, fer malpropte. Napa kosa i pa ti fer. Sa landrwa pour le moman i en pe trankil depi lontan, me selman pour le moman la, bokou tapaz, bann droger, zot tro bokou pa kapab pase, zot sikannen, zot le vann, anmenmtan si ou pa pe pran nanryen, zot zour ou, zot mandyan, apre zot la dan sa feya la, zot vin fer tou sort kalite vis ki zot annan. Sa nouvo proze, ou krwar i pou anmenn en pti pe plis lord, en pti pe kwa? Mon pa konnen, mon a gete ler i fer. Akoz parler ler i fer, apre i vin plis dezord. Prezan a gete ler i fer, ki i pe fer. Dan sa landrwa, i annan en morso later ki Msye Labonte i dir Minister Lasante in idantifye pour fer en sant reabilitasyon pour bann adik. Konman en landrwa ki sipoze vin en sant reabilitasyon pour bann adik ki pou travay an kolaborasyon avek DSAPTR, ki pour le moman i en servis ki pe donnen kot sant lazenes English River lot kote, e nou, nou anvi ki nou sant i retourn pour lazenes. So, avek sa lespri ki si sa landrwa i devlope pour vin sant reabilitasyon, ki vedir an antye sa landrwa i pran en nouvo vizaz e i pran en landrwa kot nou pa pou war ankor sa bann aktivite antisosyal ki pe deroule dan sa landrwa an zeneral. E enn bann pwen ki ti ganny releve dan meeting ki ti fer resaman, se touzour sa bann problenm antisosyal ki lotorite pe fer ansanm ek lapolis pour fer sir ki bann dimoun ki pa pe travay, me zot pe asize la, vwar vreman ki sa bann dimoun pe fer la e fer zot evakye si fodre. Bokou sa bann groupman ki pe deroule la, i pa neseserman bann zabitan ki sorti English River. So, mon krwar tou distrik i merit pe travay menm parey, akoz nou tou dan distrik nou ganny lalis vacancy tou le semenn. So, nenport ki endividi ki ti a kontan en lanplwa formel, dan Sesel i annan lanplwa formel. Laboutik Krishna Mart ki ti trouve lo Laveni Konstitisyon ti ouver an 1979 konman en pti laboutik ki apre zot in agrandi. An 1996, dife ti parsyelman detri sa laboutik. Biznes ti repran, me zot ti fermen konpletman 2020 apre lanmor Msye Pillay. Zofisye gouvernman pe aprann plis lo planifikasyon bann stratezi ki pou pli byen prepar zot e osi pou pans dan en fason sistematik. Zot pe aprann sa dan en sesyon formasyon pou ranforsi zot kapasite. Se de lazans Nasyon Ini, UNDESA e UNITAR ki pe ede fasilit sa bann formasyon. Sa formasyon ti fer kot lotel Savoy bomaten. Adres bann defi, eksplor bann diferan loportinite e fason pour kolabore avek diferan partner, i parmi bann size ki'n diskite dan en sesyon formasyon avek diferan zofisye gouvernman. Zot in fer bann diferan aktivite dan group e aprann plis lo planifye bann stratezi pour pli byen prepar zot e osi pour pans dan en fason sistematik. Realize ki i annan defwa ki bann minister, departman e lazans, zot pa pe kordinen avek kanmarad. E I think this, sa sesyon ozordi, sa capacity building session, i pou ed zot improve on sa laspe kordinasyon, kolaborasyon avek kanmarad. Sa i sa bout laspe systems thinking. In terms of strategic foresight, i ed zot idantifye bann zot challenges, bann risk ki annan, e pour zot kapab manage sa bann risk moving forward. After sa sesyon ozordi, nou antisipe ki pou annan bann sekter kle ki nou pou focus on in terms of having them as pilot MDAs, ki nou pou really travay ek zot e asire ki sa bann tools and sa bann sistenm ki pe ganny montre ozordi i ganny servi dan zot bann prosesis ki zot fer. Sa latelye pou osi met bann zofisye an liny avek bann lobzektif stratezi devlopman soutenab nasyonal. Dan son diskour, Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, in dir ki sa sesyon i pa zis en formalite, me en langazman pour donn zot plis bagaz. This workshop is indeed in line with the government's commitment to continue to enhance and boost service delivery in the public sector by continuing to invest in public servants. As the country embarks on this transformative journey, public servants have to be on board, and most importantly, you have to be equipped with the necessary skills and knowledge to understand this transformation, given your key role in delivering services to our people. This workshop is not just a formality. It is a commitment to empower officials from line ministries, equipping them with the skills to navigate the intricacies of planning and budgeting. Nasyon Ini i partner kle pour fasilit sa formasyon pour promouvwar e ekip bann zofisye gouvernman avek bann konpetans. There is the understanding that you can't work in isolation anymore nowadays. So it's basically trying to bring across or try to have a capacity building approach that helps understand those, not only apply tools, but also try to understand that there will be a need for a gradual shift in mindset and also a fundamental change in the way that the public sector functions. The approach that we have used in collaboration with UNITAR is that the best way to do this is basically through training of trainers, because that is the way that you can immediately embed those skills in the organizations. It's gonna be a lot of interactive learning and a lot of exercises, so that immediately during the training you will already have quite a lot of discussions among different sectors. So you will immediately apply the knowledge and the skills basically in your day-to-day work. Sa latelye pou ale ziska Vandredi sa semenn. Nou'n anmenn nou alafen bilten pour tanto, donk en pti moman, nouvel spor avek Jefferson. Bonn kontinyasyon pour swiv bann lezot progranm SBC. Bonswar.